Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Vandredi le 8 Me 2026. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, bann manm Komite Lazournen Nasyonal in donn plis detay lo bann aktivite ki pe organize pour selebre 50 an laniverser lendepandans Sesel. En premye group 28 solda pour sa lannen in ofisyelman zwenn Lafors Defans pandan en seremoni sermantasyon ki ti fer kot baz Gard Lakot Ile du Port. Lafors Defans in retir bato Topaz dan son laflot. Madanm Marie-Joseph Bonne, sorti dan distrik Anse aux Pins, i selebre son 100yenm laniverser. Sa Dimans, pour mark 50 zour ziska 50yenm laniverser lendepandans Sesel ki tonm le 29 Zen. Bomaten, komite ki pe organiz selebrasyon sa levennman ti donn plis lenformasyon lo bann aktivite ki pe ganny planifye. En varyete aktivite ki ekspekte tous tou kous sosyete i lo progranm. Nou pou pas lo sa reportaz en pe pli tar dan bilten. Prezidan Patrick Herminie in lans kanpanny pour laniverser Zibile Lendepandans Sesel par plant en nwad kokodmer anba dan zarden State House bomaten. Sa aktivite plant kokodmer i tonm dan kad en pli gran aktivite plant 50 pye dibwa dan lavil ozordi ek le 18 Me. Se en manm Eco Warrior ki ti remet nwa kokodmer avek Prezidan Patrick Herminie ki a son tour ti met sa nwa dan later. Sa zes senbolik i mark konmansman kanpanny pour laniverser Zibile Lendepandans Sesel. Sa aktivite plant kokodemer i tonm dan kad en pli gran aktivite plant 50 pye dibwa dan lavil ki biro Mer Lavil in inisye. E nou pe konmans isi dan State House, dan zarden State House, kot tou ti konmanse, nou premye gran zarden, kot sa lespri konservasyon nou lanvironnman e labote nou lavil in tou konmans la. So mon krwar i en moman oporten pour nou lans nou kanpanny Zibile 50 plan dan lavil ozordi ki pou mark 50 an nou laniverser lendepandans. E pour nou, sa 50 an laniverser lendepandans i en gran moman, i en moman istorik, me osi en moman fyerte, i en moman lazwa, kot nou pe selebre nou nasyon, nou gran nasyon Seselwa, nou nasyon fyer. E sa ki fer nou pli fyer, se nou langazman ki nou annan anver prezervasyon nou lanvironnman. Vis Prezidan Sebastien Pillay ti osi plant en nwa kokodmer en pe pli anba dan larantre State House Annex, kot i annan en pye kokodmer ki pe avarye. Apre, ti tour Minis pour Tourizm, Amanda Bustin, pour plant en kokodmer. Wi, lour sa, en? Mer lavil, Josie Michaud-Payet, in eksplike ki sa 50 pye dibwa ki pou plante dan lavil pou fer pandan 2 zour, ozordi avek le 18 Me. Sa pou dan bann landrwa parey L'Esplanade, Semen Mangliye, Semen Latanier, parmi lezot. Pandan konferans lapres pour aktivite 50yenm laniverser lendepandans pei, Minis Bernstein in osi donn en mizazour lo bann travay restorasyon lorloz. In dir ki prosesis pe al byen, i ekspekte kontinyen dan bann 2 semenn ki pe vini, anmezir ki bann materyo spesyalize i arive sorti aletranze. Minis i osi remersye piblik pour zot pasyans ek sipor pandan sa bann letan. Sa travay pe byen progrese. I annan en ta bann detay teknik ki pe ganny okipe par bann spesyalis, e mon remersi tou bann spesyalis ek bann diferan lakonpannyen, ek bann manm piblik osi pour zot sipor pandan sa renovasyon, sa refresh ki nou pe donn nou clock tower. Sa kestyon ki mon'n ganny demande lo sa kestyon kouler. Mon krwar parey nou'n koze avan, leritaz i la pour prezerve. Pour sa 50 an ki nou, nou'n endepandan, lorloz in toultan silver. In silver, i annan son plas dan nou listwar. Ler i ti ganny penn sa kouler, ti avan lendepandans, ler nou, nou ti vin Sesel, mannyer lorloz ti pe debout anvil, ti avek son kouler parey nou konn li ozordi. E mon ankouraze ki dimoun i enterese diskite listwar. Mon vwar en ta deba lo listwar nou moniman, si ti ver, si ti nwanr. Mon krwar nou annan bann black and white photos, selman dapre ki mon konpran ti toultan ver avan. E lorloz i annan en gran plas dan nou lavil, i annan en gran plas dan nou leker. E sertennman nou anvi vwar li retournen avek son bann detay ki'n ganny byen okipe, byen respekte. E byento nou pou ganny en sans selebre li ankor. Prezidan Patrick Herminie in fer son premye konferans lapres yer swar. Kestyon ki bann zournalis dan plizyer lorganizasyon medya ti enkli sa lanons ki'n fer par Lazans pour Proteksyon Sosyal, konmkwa in ganny en gran logmantasyon dan lakantite dimoun ki pe ganny welfare. Yer menm mon ti pe ekout news, in ariv pres 1000 dimoun ki lo welfare. Petet sif ki ti annan avan, 200, pandan dernyen 5 an, i ti reflekte sa mank konpasyon par en gouvernman pour son pep. Dan en pei kot ou dir i annan plis ki 40% lapovrete, 30% lapovrete, ou pa kapab annan zis 200 dimoun ladan lo welfare. Nou ti ekspekte ki pou annan sa increase, akoz nou ti konnen ki lafason ki welfare ti pe ganny donnen, i pa ti dan en fason zis. Me anmenmtan mon dakor avek ou ki nou bezwen fer atansyon. E si sitiasyon i deteryore, nou pou bezwen pran bann mezir ki pou menm afekte welfare. Me pour le moman, nou pa ankor war li neseser pour nou pran sa bann mezir a sa nivo. Nou pe pran serten mezir vizavi bann dimoun ki petet pe ganny en pe plis, ouswa ki pli konfortab, me bann dimoun vilnerab, i pa neseser la ki nou pe koze pour nou, si ou le, met serten kontrol dan sa zafer welfare. En lot size ki ti aborde dan sa konferans lapres ti konsern sa promes ki Prezidan Herminie ti fer dan kanpanny eleksyon, ki laz pansyon pou desann 63 an sorti 65 an. Kestyon se kan sa desizyon pou vin an fors? Mon'n dir a plizyer repriz ki sa pei pa pou marse osi lontan ki annan en group i asize, i pa fer en zefor, en lot group pou fer tou travay pour li. En pei pa marse koumsa. Nou tou nou bezwen kontribye. Me selman nou bezwen aksepte ki dan nenport ki sosyete, ou annan dimoun ki annan serten vilnerabilite, ki swa dezabilite, enkapab pour li travay, ouswa sa ki i gannyen i pa sifi, i pa neseserman ki i pares. Si ou pran en cleaner ki reste Port Glaud, i al travay Anse Etoile. Avan sa, well, la osi ankor pe pran de bis. I leve 4 er, 5 er bomaten pour okip son bann zanfan. Apre i bezwen retournen dan 4 er, 5 er pour okip son bann zanfan ankor. I pa en fanm ki pares. Me zis ki sosyete in ganny konstri tel ki saler ki li i gannyen, i pa neseserman sifi pour li kapab anmenn en lavi normal. Se pour sa rezon ki nou'n entrodwir the concept of a living wage, ki nou pa ankor enplimant li fully, me nou pou enplimant li fully, kot nou dir la, la, sa ki ou bezwen pour viv lo la, e gouvernman i a fer le neseser pour bous sa trou. So, petet son rezilta se ki pou annan en logmantasyon lo bann dimoun ki dan sa. Me sa konsep li menm li, i enn ki ase konpleks, mon pa pou koz lo la la ozordi. Dezyenmman, ou'n koz lo laz pansyon. I annan bann dimoun pe fer bann kalite politik avek sa. Right? Nou, nou ti dir nou fer desann laz sekirite sosyal pour vin 63 an. Nou'n fer li. E i reste komitman mon gouvernman pour fer desann pansyon pour vin laz 63 an. Tou dernyerman ler nou'n al Moris, nou'n etidye zot sistenm, ki mannyer zot servi etranze. OK, ki mannyer zot servi etranze pour zot kapab soutenir zot fon pansyon. Tou etranze Moris i pey pansyon, tandis ki Sesel napa en etranze ki pey pansyon. La i donn nou en landrwa kot pou ganny sa larzan, petet ou sa ki dan ou latet. Apre nou annan sa 22%. Sa 22% ankor la li. I pa ankor ale, e sa 22%, nou pou pran li pour soutenir pansyon isi Sesel. So, i reste lo nou azanda pour fer desann pansyon son laz osi. An sa ki konsern dimoun ki ganny 63 an, i entitled otomatikman pour li ganny son sekirite sosyal. Si i le kontinyen travay, i kontinyen travay. Menm fason, si en dimoun i ariv 63 an, ou pa kapab dir ek li, ou fini ganny sekirite sosyal, alors ou pa kapab kontinyen travay. I pe arive sa bann demagozi la dan travay. E sa i mal. 63 an, i fer li entitled pour li ganny son sekirite sosyal. Me i pa fors li pour li aret travay lo en baz ki in ariv laz pansyon. En lot size ki Prezidan Patrick Herminie ti adrese dan son konferans lapres yer apremidi, i bann sanzman dan sekter piblik. Sa i sirtou dan bann gro pos kot in annan alegasyon ki son gouvernman in pous dimoun malapropo. In osi adres sa size working from home ki'n komanse resaman dan sekter piblik. Sa bann lalis ki zot pe pibliye tou le semenn la, i annan zot ki ti resign menm avan monte dan lofis. Omwen trwa. I annan ki nou bezwen bouze akoz napa respe pour son minis. E nou en gouvernman ki krwar dan hierarchy e respe pour lotorite. Ou pa kapab pran telefonn anvoye ek en minis. Dernyen sanzman ki nou'n fer, se ki direkter in ganny apwente ilegalman ant premye round avek dezyenm round. E ki prosedir pa'n ganny swiv. E nou, nou'n demande ki prosedir i ganny swiv, e ler nou'n demann sa, in deside resign e dir ki li, i pa pou al apply. Ou war? E nou ti fer deklarasyon ki bokou sa bann appointment premye ek dezyenm round, nou pa pou rekonnet. E i annan appointment ki ganny fer apre dezyenm round. E i annan dimoun ki ganny apwente apre ki mon'n vin Prezidan. Ou war? I sa dezord ki annan. I vre i annan CEO, nou pa satisfe avek zot performans, e nou pa bezwen donn zot leskiz, nou'n enform zot ki nou pa pou renouvle zot kontra. Me dan tou lenstans, en keksoz ki nou'n fer nou, nou'n toultan rod en lanplwa alternativ pour sa dimoun. Pa kriy en dimoun, parey nou ti vwar dan letan LDS, ou annan zis en erdtan pour kit State House. Ale. Apre sa dimoun, nou ki'n bezwen entervenir pour ed li, sorti son piti, etcetera. Sa bann kalite viktimizasyon ki zot pe koz lo la, i pa egziste. Vwala bann rezon prensipal. Ler i annan sanzman gouvernman, i annan bann pozisyon kle. Parfwa i kapab menm en sef sekreter. Ouswa i kapab en serten zofisye ki sa gouvernman i dwatet kapab pe travay avek. Ou pa kapab, par egzanp, annan ou en Attorney General, ou diskit ek li en problenm, i dir ou wi, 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 apre lannmen vini donn ou en lot soz. Ou pa konnen kote i al diskite. Konman en legzanp. Ou war? E sa ou annan bokou sa. Ou a krwar ki i annan en dimoun pe kontinyelman run government from an deor. Pa kit deryer son bann dimoun. Me nou pa bet nou, nou pa Soungoula lake kartron pour nou pa konpran ki pe arive, nou konnen ki pe arive. E se pour sa rezon ki nou pe pran aksyon pour remedy sa sitiasyon. E en keksoz ki nou pe al fer la, e mon'n donn lenstriksyon bomaten, se ki nou bezwen anmenn en lalwa tranzisyon prezidansyel ki pou defini kwa ki en prezidan i annan drwa fer ler eleksyon i ganny anonse e kwa ki i napa drwa fer. En kantite manboulouk ladan. Ou konnen kantite dimoun in ganny morso later, parfwa ni subdivide, pa ankor subdivide, zot in ganny permisyon pour fer vini buggy, ti vote buying enn, e dezyenmman kit deryer en kantite problenm pour sa incoming government. E sa pa kapab kontinyen. Ou ava ganny serten pouvwar. Ou pa kapab annan pouvwar absoli en prezidan, menm apre ki ou'n perdi eleksyon. Ou konpran? So sa i en keksoz ki nou pe donn li priyorite pour ki nou ava konnen a lavenir ki sa bann keksoz ki fer nou apre pli tar met en dimoun deor. I annan dimoun an dezyenm round in ganny 5 an kontra li. Kontra i abitye donn pour 2 an, 3 an, i annan ki'n ganny 5 an kontra. Ou a krwar i pe kit en ponm ek ou. Working from home, premye analiz ki nou'n fer, i pa rezilta ki nou ti a voudre gannyen. Enn bann keksoz ki nou pe esey servi, konsonmasyon elektrisite, i napa gran diferans dan konsonmasyon. Me selman an zeneral, Seselwa i konport li konmsi napa en lager dan Mwayen Oryan. Ou war, sak fwa bonm i aret pete laba UAE, Dubai i ranpli ek Seselwa. Ou war? I monte desann dan loto, fer payaz, konmsi napa problenm benzin. E la ankor, SBC i annan en rol pour li zwe, ki pa pe edik nou pep lo tou sa bann problenm. E fer lepep Seselwa konpran, par egzanp, ki en barik dyezel i nepli 60 roupi, in ariv 126 roupi. E ler i ariv 126 roupi, otomatikman son pri Sesel pou bezwen monte, akoz nou pa prodwir. Sa Dimans, pou mark 50 zour ziska 50yenm laniverser lendepandans Sesel ki tonm le 29 Zen, bomaten, komite ki pe organiz selebrasyon sa levennman ti donn plis lenformasyon lo bann aktivite ki pe ganny planifye. En varyete aktivite ki ekspekte tous tou kous sosyete lo progranm. Aktivite prensipal selebrasyon 50 an laniverser lendepandans Sesel i seremoni parad. E sa lannen, sa seremoni pou le 28 Zen aswar, Stad Popiler. Nou ti selebre li le 28 pou al le 29. So, apre 50 an, nou le, dan en fason, refer sa zour swar. So, nou pou konmans li a en ler ki nou kapab al tonm dan minwi, kot nou a kapab welcome nou 50yenm zour lendepandans. Sa i lide par deryer. E nou osi anvi annan serten konponan dan sa show ki zanmen nou'n deza war Sesel, e ki pou vreman, vreman enteresan. Apard fe dartifis, pou annan bann lezot pti sirpriz ki nou le anmennen. Kiltir Sesel i priyorite santral nimero 1 dan performans. I pe ganny prepare par nou bann prop koregrafer, artis e meter an senn Seselwa. Sa lannen, Komite Lazournen Nasyonal i anvi enplik lakominote an antye dan bann aktivite. Parmi bann aktivite i enkli moniman lorloz ki pou ganny devwale swivan renovasyon, aktivite sportif e osi netwayaz ki LWMA pe dirize. I pe pran 4 zour. Vandredi, nou pe ankouraz tou biznes pour zot netwaye zot landrwa, andan, deor, netwaye, sa ki bezwen repas en pti lapentir, met li en pti pe pli prop. Sanmdi, i bann kominote. Nou annan bann volonter ki pe vini dan bann distrik. LWMA in swazir bann diferan site ki vreman bezwen ganny ekipe, ganny netwaye. E apre Dimans, nou pe fer li kot lakour. E lo kote lavil, Mer Lavil, Josie Michaud-Payet, pe ankouraz bann biznes e zofisye gouvernman pour dekor zot batiman pour osi partisip dan sa selebrasyon. I annan wit kontrakter ki pe ganny deplwaye dan lavil pour repenn nou bann semen, repenn nou bann signs, repenn nou bann roundabouts. E apre sa, LWMA, zot a konplimant avek landscaping ek fler. Apre, lo kote National Day, zot konplimant avek dekorasyon. Mon ti a osi kontan azoute ki mon'n deza lans lapel avek tou bann businesses pour ankouraz zot e pour demande ki zot penn zot batiman, zot gard zot devantir prop, e sa ki kapab i anbelir son batiman avek fler, bann ki pa kapab met lalimyer, bann ki pa kapab penn son batiman. So, mon'n fini met sa dan mon kominikasyon avek zot, e mon pe swete ki bann biznes i pran sa lapel serye, pa zis biznes, bann batiman gouvernman, batiman prive osi, ki nou met as much as possible dekorasyon avek nou batiman pour fer nou lavil zoli. Me ki bidze sa selebrasyon? Nou ti ganny nou en bidze 10 milyon roupi, me konfirmasyon ki mon'n gannyen la, nou bidze i 10.3 milyon roupi, en pti 300 mil roupi an plis ki gouvernman in donn nou. Me parey Penny in elabore, i pa en bidze ki ase pour fer sa kantite aktivite, pour fer sa groser selebrasyon ki nou ti ava kontan, ki nou anvi fer pour sa bann peryod. Nou'n ganny en kantite lapros par bann diferan lakonpannyen, nou'n zwenn en kantite lakonpannyen, kantite sponsor ki nou'n gannyen an term pledge, an term larzan, me osi an term fasilite, an term led. Zot konnen lekel zot, zot pe ed nou e zot anvi form parti sa komemorasyon 50 an. So, e nou osi annan serten lezot pei enternasyonal, par egzanp, Lanbasad Sinwa in ed nou osi avek en serten kontribisyon e zot pe partisip osi, par egzanp, dan parad e dan bann show ki pou ganny fer le 29. So, i annan en kantite pei, en kantite lorganizasyon ki'n vin devan, ki'n ed nou pour nou kapab fer realiz sa kalandriye aktivite e fer sa komemorasyon enn ki mon krwar i pou en sikse. Komite pe ankouraz manm piblik pour swiv zot medya sosyal pour ganny plis lenformasyon lo bann diferan aktivite. Lafors Defans pe ankouraz bann nouvo solda pour servi nouvo teknolozi pour zot devlopman personnel e pour byennet lafors. Sef Lafors Defans, Mazor Zeneral Michael Rosette, ti dir sa pandan en seremoni sermantasyon ki ti fer ozordi bomaten kot baz gard lakot Ile du Port, kot 28 nouvo solda in ofisyelman zwenn Lafors Defans. En seremoni kot bann solda ki'n fer pli byen dan pratik, akademik e an zeneral ti ganny rekonpanse. Apre 3 mwan formasyon ki ti konmanse le 19 Zanvye kot kan larme Bel-Eau, 28 parmi 41 rekri in formelman ganny aksepte pour zwenn Lafors Defans. Dan sa group, i annan 19 zenn zonm ek nef fanm. Zot premye group solda ki zwenn Lafors Defans sa lannen. Konman parti en pwen for dan seremoni pour ganny aksepte dan lafors, bann solda ti toudabor pret serman. Apre ki zot ti resevwar zot sertifika dan prezans Komandan Lafors Defans, Prezidan Patrick Herminie, ti annan prezantasyon pri pour sa rekri ki'n perform pli byen dan zot training. Lo kote sesyon pratik, sa ti ranporte par Private Samada Marie, tandis ki Private Shadi Butcher ti sorti pli meyer lo kote akademik. Pli meyer rekri an zeneral ti al pour Valdano Volcere. I dir kwa ki'n fer, ki'n fer li merit sa rekonpans. Ta zefor mon'n donnen pa'n fasil ditou. Disiplin premyerman, premye keksoz fodre ou met an tet, e kit moral anler, moral fodre i for. Menm si parler moral in tonbe, met lespri anler, annou fer li. Me lefet ki la ou'n antre dan larme, ki ou anvi fer egzakteman? A mwan, mon ti pa bon, mon'n swazir mon unit SOU, mon anvi al fer Special Force, mon al boarding lo bato. Ler i ti adres bann nouvo solda, Sef Lafors Defans, Mazor Zeneral Michael Rosette, ti demann bann rekri pour sezi bann diferan loportinite ki egziste dan militer. I ti osi ankouraz zot pour servi plis teknolozi modern dan zot devlopman personnel e pour byennet lafors. Konman sa zenerasyon ki'n ne pandan lavansman dan teknolozi, tel ki smartphone, drones e bann aplikasyon lentelizans artifisyel, mon demann zot pour servi sa bann zouti dan en fason responsab. Servi sa bann lenstriman konman en sours devlopman ek progre, me non pa pour komet bann lofans oubyen bann akt ki kontradir linite e lentegrite nou lorganizasyon. Pandan zot lantrennman, sa group solda in osi ganny sans pour partisip avek larme Endyen dan legzersis militer koni konman legzersis Lamitye. Mon asire ki sa leksperyans in ede pour aprofondir zot konnesans e ekspoz zot avek bann loperasyon ki Sesel i kapab fer avek bann militer enternasyonal. Sa bann lesanz parey i pa zis konsern loperasyon militer, me i osi ede pour promouvwar bann lesanz kiltirel ant de pei ki fer sa lyen vin pli for. Sa loportinite in osi ede pour prepar zot pour konpran ki menm si nou lafors defans i piti, me nou osi ganny respe bann pli gran pei. Sa seremoni ti fer dan prezans manm fanmir bann solda, bann o zofisye militer e osi Komandan Lafors Defans, Prezidan Herminie. Nou kontinyen nou bilten. En lot levennman pour mark 50yenm laniverser lendepandans pei, i bato militer Topaz ki sorti dan laflot sa lafors. Pandan wikenn, pardon, sa bato pou ganny koule pour li vin en resif artifisyel avek bi ki vin en lot latraksyon plonze alavenir. I dernyen fwa ki paviyon Sesel pou desann lo PS Topaz. En bato ki'n dan laflot Lafors Defans Sesel depi Fevriye 2005. Me depi son konstriksyon an 1998, in form par Lafors Naval Endyen. Avek plis ki 20 an servis pour Lafors Sesel, Topaz e son bann lekipman in vye, e son kou pour mentenir li dan laflot in nepli soutenab, kot la desizyon ti pran lannen pase pour tir li dan sa laflot. E enn bann pli bon lokazyon pour fer sa, i otour 50 an laniverser lendepandans Sesel. Riano Noel in prezant son pti poenm pour dir orevwar. Above the waves, and down below, your story still will live and grow. Goodbye, Topaz. Ansyen patron Topaz in rann li omaz e rakont son listwar. Over the years, Topaz consistently lived up to its mission. It stood at the forefront of numerous critical operations, demonstrating both the capability of the vessel and the dedication of its crew. From counter-piracy mission during some of the most challenging periods in the Indian Ocean, to anti-narcotics effort aimed at curbing illegal trafficking, Topaz played a pivotal role in maintaining regional security. E Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, ti donn premye patron Topaz, ansyen solda Lyetnan Kolonel Simon Laurentine, en pti tokenn lapresyasyon. Me louvraz Topaz pa fini la. Pandan wikenn, i pou ganny koule avek lekspektasyon ki vin en latraksyon plonze alavenir. Minis Amanda Bernstein, ki enn bann manm komite lorganizasyon 50yenm laniverser lendepandans, i eksplik lide pour koul sa bato. Dan en konversasyon avek bann dive operators osi, zot in fer sa remark, mannyer i vreman enportan osi pour nou azout bann nouvo wreck diving sites, akoz dimoun pe vwayaze from around the world pour vizit sa bann wreck dive sites, e pour met en bon lokasyon ki aksesib, ki bann viziter i kapab enjoy. E mon'n fer konversasyon avek CDF, e nou ti annan sa sans pour nou oner sa vessel ansanm, e ti en gro kolaborasyon avek plizyer diferan departman, SMSA, Port Authority, tou bann lezot departman, Ministry of Transport osi, tou in vin ansanm, SPGA, pour donn sa sipor pour sa lide. Zot in fer zot survey, zot in al inspect en site, zot in fer zot rekomandasyon, e nou'n travay avek tou dimoun, e nou realize sa i posib pour nou donn Topaz en nouvo legacy, konmsi dan Sesel, kot i pou kontinyen zwe en rol, pa zis pour sa laspe tourizm, me osi pour konservasyon, reef restoration. Pour nou, nou lanvironnman i tre enportan, e nou konnen i annan en best practice osi around artificial reefs, ek bann bato ki ganny servi pour expand and protect certain reefs, e sa in donn nou en loportinite avek lanvironnman ek tou bann partner pour fer en proze koumsa e kree en site kot mon krwar dimoun i ava apresye pour plizyer lannen. Tou travay e prekosyon neseser pe ganny pran pour koul Topaz. Sa i enkli laprouvasyon Departman Lanvironnman ki fer sir napa okenn delwil ouswa dizel ou menm lezot polyan ki reste lo sa bato ki pou kapab andomaz lanvironnman lamarin. Lotorite Lapes avek plizyer lekol in organiz en lamars dan kad aktivite Lazournen Mondyal Ton ki ti le 2 Me. Aktivite avek bann lekol se pour sansibiliz zanfan lo lenportans ton koman en sours nouritir, me osi koman en sekter ekonomik enportan. Kat lekol primer, Bel-Eau, Mont Fleuri, Independence School ek Plaisance in partisip dan sa lamars ki ti konmans kot Bibliotek Nasyonal. Kot pwen depar, se Minis pour Lapes, Lagrikiltir ek Lekonomi Ble, Wallace Cosgrow, ki ti adres bann zanfan, ki apre ti swiv par en performans bann zanfan travayer Lotorite Lapes. Lenportans ton pour Sesel i ganny souzestime. Me ozordi avek sa lamars, avek bann keksoz ki nou fer pandan sa semenn, kot nou pe kree awareness otour ton li menm, mon krwar nou kapab met en pe plis lenportans lo sa lespes pwason e osi fer ki Seselwa i apresye plis kontribisyon ki sa pwason i anmennen dan nou lekonomi. An kitan Bibliotek Nasyonal, lamars ti diriz ver lanplasman Lorloz, ki an se moman pe ganny repare. Ti annan en poz dan lamars devan Nouvobanq pour en resital poem par lekol primer Bel-Eau. The bluefin tuna in the ocean of the world, swimming along harmony of the ocean around the world. Manmay ti kontan, ti pe look forward, me selman zis en pti keksoz, en pti defayans, zis vakans. Akoz zot kontan pour nou travay, letan nou dan, pandan letan lekol, sa ti en pti pe defayans lo kote vakans, akoz mon ti sipoze vin ek plis zanfan, mon pa'n ganny sa group ki mon ti sipoze anmennen. Ti annan lenformasyon lo lenportans ton ki travayer SFA dan pick-up ti pe pase. Lamars ti kontinyen pas par devan lapos e la ti annan en ladans moutya par lekol Mont Fleuri. Parey nou pe vwar, sa lekol Mont Fleuri Primer ki pe prezant en pti moutya anba lanmen pour nou. Wi, zot vreman kontan, akoz i annan ki kontan manz ton. Wi. Prezan letan high fini, ki mannyer pou maintain sa momentum konsernan ton? Pou kontinyen dir zot, advise zot, ton i enportan. I dan nou delo Sesel, manz li otan ki nou kapab. I enportan, i bon pour lasante osi. Ou'n kontan vini? Wi. Ki mesaz ou pase pour lezot zanfan? Protez ton. Wi. Fanmir, ou konn wi. Ki fer avek? I rousi avek zonnyon mon manze. Wi. Apard lezot poz pour koz lo lenportans ton, lamars ti kontinyen e al termin kot car park SFA. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz i dir ki aprezan i napa okenn risk ki sa dife Fond Azor dan distrik Baie Ste Anne Praslin i retourn ankor. Bann zofisye SFRSA ti retourn laba bomaten pour reverifye landrwa. Menm si dife ti'n fini tenyen depi yer zis apre 6 er diswar, SFRSA in war li neseser pour verifye ki napa okenn latras dife, lefet ki later ti ankor so letan zot ti kit sa landrwa yer swar. I fer premye fwa dan sa dernyen 18 an ki Praslin i eksperyans en dife lo sa lanpler e lanket pe kontinyen pour determin lakoz sa dife. Zofisye ki ansarz stasyon SFRSA Praslin, Peter Cherry, ti enn parmi sa 35 zofisye ki'n reisi ede konbat sa dife e i donn plis detay lo sa lensidan. Nou'n deploy kat marmay pour nou mont anler, pour nou fer en gran check partou, fer sir ki napa okenn lafimen vizyel, okenn pti sours ki annan. E nou'n monte, nou'n fer sir, nou'n gete napa okenn nanryen ki partou i mouye. Ek lapli ki'n tonbe yer swar granmaten, partou i mouye. Depi ler mon fireman, sa i mon premye leksperyans. Selman mon ganny dife lapay, pa parey kayen ki la. Mon ti, son fason deploy i pa'n parey. Nou direkte lo stasyon, direk nou'n ale, be nou sorti lo en zil, pa lo en lot zil. I, pour mwan, i premye fwa mon ganny sa. Ki fer li vin koumsa akoz landrwa i an pant, avek en pti divan ki monte, kan bann keksoz ki pe brile, parey fouzer, bann fey lantenyen sek, otomatikman pou annan bann gro gro latet laflanm ki pou monte. O nivo, i ale vini, i monte desann, de kan i tonm bann pwen ki pli annan manze pour manze, otomatikman laflanm pou vin pli gro. Kot i napa pou ale, i vin pli ba, e de kan i zwenn sa ki annan, otomatikman i pou ale. Bann gro gro laflanm. Alokazyon zot lazournen ozordi, le 8 Me, Sosyete Lakrwa Rouz Sesel i zwenn avek lezot lorganizasyon Lakrwa Rouz ek Krwasan Rouz atraver lemonn pour rann omaz sa plizyer milyon volonter e travayer Lakrwa Rouz e Krwasan Rouz ki devoue zot lavi pour ed lezot. Tenm Lazournen Mondyal Lakrwa e Krwasan Rouz sa lannen i United in Humanity. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Lakrwa Rouz Sesel i dir sa tenm i fer nou rapel ki limanite i pli for ler dimoun i vin ansanm avek konpasyon, konprenezon ek solidarite. E dan sa lespri, pardon, Lakrwa Rouz in fer referans avek sa dife lafore ki ti annan lo Praslin sa de dernyen zour, kot in eksprim lapresyasyon anver devouman e langazman tou bann ki'n enplike pour tenny sa dife e bann ki'n donn sipor dan lezot fason. Travayer e volonter Lakrwa Rouz ti parmi bann premye pour reazir pour anmenn soulazman dan lavi bann ki ti pe ganny afekte par sa sitiasyon. E lo sa not, Sosyete Lakrwa Rouz Sesel pe demann bann lotorite konsernen pour met an plas bann lezislasyon e lankadreman apropriye pour pli byen protez e siport bann ki siport lezot san ekspekte nanryen an retour. Ankor prizonnyen etranze e Seselwa in vin donn levidans devan komisyon ki pe fer lanket dan lensidan ki ti arive prizon Montagne Posée le 5 ek 6 Desanm 2024. Zot in plizoumwen sibi bann menm tretman ki bann temwen ki'n vin avan zot in rakonte. En rimann letan sa lensidan ti eskize mwan, pou repran, en rimann letan sa lensidan, Adrian Dofe, i rakont en pe ki ti arive osi son lannmen le 6 Desanm. E la, mon antann nou'n ariv ankor, e zot premye seksyon ki vini, mon seksyon kot mon ti ete Golet, kot laplipar marmay ti ete, nou, Dario, Zera, bann marmay, laplipar marmay ti la. E ti annan bann ki ti'n ganny bate, ti ater. Mwan osi, dan mon ayoyo, mon'n pran en matla, mon'n met lanmen la ater, mon pe relax lo la. Lannmen bate, ou kapab mazinen lekor mannyer i ete, i kraze, lafors pour debout pour ou napa. E ler zot antre, zot dir, la zot la, zot tou zot la. E zot konmans zet bann ki ater, bann parey mwan, debout. Mon dir, mon pa kapab debout. Ti annan bann boutey zegle ki ti'n pri dan mon lipye. Sa, i pran son fizi, i vir deryer, i met deryer li, i pran en baton, i fer koumsa avek, i ouver, mon sey debout. Ler mon sey debout, i demann ek mwan, lekel ki'n dir mwan debout? Mon dir li, be ou? I dir mwan, mwan ditou. Mon pa konnen ki mon pou dir li, mon pa konnen ki mon pou fer, zis mon get li prezan, i dir ek mwan koumsa be antre, antre la anndan. Mon antre la anndan, ler mon antre la anndan, de zot i antre ek mwan. I demann mwan si mwan ki dormi la anndan. Mon dir li non. I demann mwan be ki mon fer la anndan. Zot konmans bat mwan ankor. E la i vin en madanm dan lenz kouler. I dir ase prezan. En lot dimoun i selebre son 100yenm laniverser, sa se Madanm Marie-Joseph Bonne, sorti dan distrik Anse aux Pins. Selebrasyon laniverser Madanm Bonne ti fer dan sant kominoter distrik Anse aux Pins sa semenn. Marie-Joseph Bonne, byen koni konman Yaya, avek son pros, i soufle labouzi lo son gato pour son 100yenm laniverser. Son de garson, plizyer nyes ek neve, e lezot manm fanmir, zanmi e lezot envite ti'n rasanble otour Madanm Bonne pour selebre sa zour spesyal. Travay, fatige, tre bomaten, ou a leve 4 er bomaten, al reponn lapel bor lanmer. Sa lepok simen ti pa ti koumsa, ti dan ros, pour fer lanmes pe diri koko, klere, desann, pour al travay. Ler travay dan kamiyon, kamiyon i flote. Al sorti Anse aux Pins, mon al Anse Etoile apye. Mon travay kot Audrey Albert, mon travay kot Francino, mon travay kot plen landrwa mon travay, mwan. Dernyen travay, mon travay lo tarmak. Ler ki ou travay apye la, ler travay i fini, ler apre mon al vey piti. E piti, piti fer tan ki ou vey piti dimoun. Fanmir menm, pa napa larzan, pa peye alepok. Madanm Bonne ti resevwar kado sorti kot Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, ki sekreter prensipal dan Minister Gouvernman Lokal ek Zil Pros ti prezant li lo son par. I ti osi ganny kado avek Minis Prensipal Wallace Cosgrove ek Departman Lafanmir ek Sosyal e osi plizyer manm fanmir ek zanmi. Marie-Joseph Bonne, ki'n viv tou son lavi dan distrik Anse aux Pins, ti ne le 6 Me 1926. I annan zis de garson, sa i John ek Michel, e i napa pti zanfan. 30 an pase, son msye marye ti mor. Mon fyer, mon ariv sa laz. Akoz pa ti mazin ditou, en. Akoz defwa in tonm malad, en ler bezwen kriy mwan kot mwan, bezwen desann dan lannwit, vin anmenn li lopital. Monte desann, monte desann. Dernyen kou nou ti dan lopital en kantite letan. Ti bezwen donn li disan konmsi. Dernyen kou letan in leve konmsi, in leve ek lafors, la prezan in releve, remars ankor normal. Nathalie ti vey kot Madanm Bonne e depi pli pti in reste kot Madanm Bonne ziska ozordi. Mwan, mon krwar son lavi, son routin lavi ki mannyer in viv, ki'n ed li pour viv sa kantite lannen. E apre, i en dimoun ki toulezour i ti desann, vin sers bann pti zanfan lekol. Monte toulezour sa. I vin sers marmay apre lekol 2 er edmi, i monte. I en dimoun ki vreman obeisan. Konmsi i pa en dimoun ki servi lalkol. I ekout son radyo. Apre i pran son liv lapriyer, i lir. Apre i kontan bann gro manze, ler ou donn li gro manze, pa pou manz diri ditou. Apre, apremidi, i pran son fri, 3 er, si i le bwar dite, i dir ou, selman 5 er dinen. Zanmen mon'n deza war li manz pli tar ki 5 er, depi zour mon ganny konesans. I dir ou akoz ler ou manz tar, ou pou vin gro parey mwan. Toultan i dir sa. Madanm Marie Bonne in pas en moman agreab antoure avek son bann fanmir ek zanmi. Vwala, se avek sa ki nou ariv alafen nou bilten pour laswar. Mon remersye zot pour zot latansyon. Mon swet zot en bon kontinyasyon avek bann progranm SBC.